Poco fa tu non c'eri, se la siamo, vabbè, chiamiamo insieme a lui la pubblicità, vieni Maurizio, vieni, vieni, guarda chiamiamo insieme a lui, lui è un vezzosano doc, Vediamo. poco fa ha cantato tu non c'eri. Non toccare! Scusa, Allora, allora veramente, quello, quello, quello ci sta. Allora scusami, c'è Salvo La Rosa e tanto volte che Ma ci sì, guarda. domani questi- Qui domani rimprovera a te. Mi Ma vengono- tu magari la terza volta magari non ci sei, e non è colpa mia. Mi legano, mi Non è colpa- Mi dai il microfono rosso bellissimo? Sì, io avevo chiesto i microfoni. Dai, una prova del nome, dai. Ecco, la prova Facciamo una prova del nome, vai maestro. Il microfono. Sono io, dai. Il microfono. Un te pezzo, se la faccia le ricordo. Non mi faccio campare Se te voglio chiamare Mi chiudo l'occhio. Faccia guerra con te Ma cosa voglio chiudere Ti vede solamente Mi vede solamente. A cerene lontano A cerene lontano. Non te la si rimane Non mi fa morire Voglio morire per questo Sopra parete sulle ricordo. Ma ricordo me se tu Ma io dico, va bene, tutti che ci siamo qua. Vieni, siediti, diciamo una cosa. Eh, pu, Pubblicità vai.